An siúltha 8 ciliméadar I mí Eanáir. Well, tá cathairnacht éireannach a chur an madrií cúnta ar fáil do dhaoine óga a bhfuil uthachas orthu, ag iarraidh ar dhaoine a leithéid I dhéanamh. Fáimmuid muinniú ó ag bailú airgid, táimmuid ag iarraidh €100,000 a bhailú, an sin beag madra ag ceithre nua. Tá madra cúnta dar ban pumpkin ina bail fuirne in Nailscoil I Riordan, agus tugann si go leor tacaíochta den na daltaí. Uaireanta bíonn páistí óga agus níor bhalló le teachtasteach go dtí scoil, is féidir le pumpkin fannacht leo agus ceirú le na páistí a bheith ábalta taristeach. Tá si go mág chun bheith ag bailú airgid den éiad mar téanann airgid arrás isteach sa cathairnacht an sin is féidir leis tréáil níos mó madrií chun ceirú le daoine. Tá madrií cúnta anna tábhairteach mar tá le páistí óga a bhíonn anna nervhíseach le teachtasteach ar scoil agus nó páistí óga sin ceiríonn pumpkin lo ar teachtasteach ar scoil nó le gcinmh aon rud.